My country people, man like Papa Mohbad, e dey ask one simple question: wetin kpai his son? The way and manner wey his son take kpai, he say he no like am. My people, na bad thing? The question wey this man carry come, very simple one, na bad thing, but people don turn am to bad thing. Na God na him save Papa Mohbad yesterday. The estate wey e be say dey stay, na so fiam, they almost carry am comot. If not be God, na another thing now for the year. Just because the man went to Brekete, and they know say if the man reach Brekete, the real truth e go come out. All of them wey police no question, people go question them and hear for their mouth. First of all, the inquest that they did, they no call Prime Boy. Make Prime Boy come speak him out. Why? They no call nurse. Make nurse come talk wetin happen for that house. Why? Darusha did not call to inquest to talk. Why? Adura Gbemi no talk. He say belle dey pain am, say na so e dey hungry. He no talk. Him mama carry am comot for court, make he no talk. He no say anything. Out of these five people, including Darusha, his PA, wey he embalm am for house, they no carry am come inquest, come talk. My people, make una put mouth for this matter. Make una check am whether e fair. Why they no bring these five people come the inquest to come and talk? Darusha, they try to comot am for the picture. They try to pretend like say Darusha is not existing, whereas Darusha dey house. Na Darusha even embalm am. They no call Darusha come court o, my people. In case if you no know, make you know now. When Papa Mohbad reach house, na Darusha be the person wey he call say na him embalm am. He even come Instagram to accept. Now, Darusha, one question for you. As you dey embalm this boy, who be the doctor wey he tell you say this guy don kpai? Una go bring the doctor out. Who be those people wey dey announce am say he kpai for court? Then we need to see them. Then another thing wey I wan talk, the time wey they carry am go hospital, they say they pronounce am kpai on arrival. As they pronounce am kpai on arrival, why una carry am go back to house? Because somebody kpai for hospital, they are not supposed to leave the body for the people. They're supposed to find a way for there to carry am go mortuary. My people, na wetin I know be that. So this man dey for Lagos, dey find answer, dey ask question, dey go police, dey go inquest, make dem for know wetin kpai his son. Nobody can give am answer. Information dey reach our hand say they close the inquest. Na now they wan reopen am. They no call Darusha. They no call Prime Boy. They no call Spending. They no call nurse to come inquest. Even the manager of Mohbad, he no come. He no come inquest. My people, una no see am say something is wrong somewhere? Una no dey see am? So Papa Mohbad don waka for inside Lagos sotey tire. Person carry him pikin body go police station, police no do anything. As the man don waka tire, come say, okay, these people dem no dey give me answer. Make I go try Brekete. Na im make Papa Mohbad waka comot go Brekete. He was there on Tuesday on Brekete. They answer some question. He go there on Tuesday. They answer me question. He go Wednesday. He go Thursday. Na the Friday one wey people wan come, so make they conclude the matter. That was yesterday. Na information hear say they almost kidnap him. Na make I no come inquest. Brekete dey fear say, ah, make anything no happen to this man o. The man supposed to dey under my watch. Nothing must happen to this man under my watch. That one take ground, my people. Na that matter we see the justice morning. Thank God for God. They no fit succeed. I hear say na army people na dey take up Papa Mohbad right now. So now the question wey people dey ask be say, who be these people wey no want make we get justice? And why? Wetin be the reason why they no want make we know the people wey dey kpai Imole? They say oga on top, oga on top. Who be number one oga on top? Wetin concern Imole concern oga on top? Why they no wan talk wetin happen for that house? Why they close inquest wey inquest never finish? My people, na no say na 1 million question. So they know say Papa Mohbad go Brekete, we go know all the whole information. We go know everything wey dey happen for the matter. Na im make dem dey prevent am make e no finish inquest. Now, if you watch Brekete, you go see am say Brekete call commissioner of police. Wetin commissioner of police talk, in case if you no know, make I tell you wetin he talk, because I listen to that carefully and carefully all over again. The problem of commissioner of police now, social media, social media, social media. Oh, social media dey talk wetin dem no know. Social media dey carry fake news. Social media do this. Social media do that. No be that one be the question wey dem ask you. Wetin dem ask you be say, how una dey handle the case? Why una no see the house when e be say this boy for kpai? He say me no worry, everything is under control. Say, but now, in case if you no hear, that dey explain. Go and rewatch it o, or join us on live today. I go replay am, make all of una hear am in another universe. He said the matter no dey for police hand again. He said the matter dey for governor state, their governor, Lagos State governor. He say make Brekete go call the man and ask the man how the case don go. Now, Nigeria police, una tell us una don do autopsy. 3 months don pass. We dey enter the fourth month. We dey go the fifth month now. Autopsy no gree come out. Which kind of autopsy una go? Information dey reach our hand say una do autopsy for America. They don check all the hospital wey for dey do am. They say nothing like that. So who be the people wey dey sit down for inside this case wey no want make we get justice inside this matter? Then the father out of the whole people in this family, the only papa wey e be say e still dey seek for justice, na wan kidnap am. The other last week now, Adura Gbemi go release music. He begin dey bear Imole, Adura Imole, Adura Mohbad. Na Mohbad be your papa. Adura Aloba, e no dey. Adura Joseph, e no dey. Adura Mohbad, now you call the answer. Your brother, they never even bury am. Una don dey carry him property, dey use his studio, dey collect him money. So now, Black Widow, there's question I want to ask you. Is your honor and your respect? I don't know who dey advise you. Is your honor and your respect as your father-in-law, the grandfather of Liam, tell you say, my daughter, give me DNA because the things wey I dey hear, I no like am about you. People dey talk say this pikin wey I dey carry don my grand pikin. Help me. Let me prove these people wrong. Do DNA. He's even doing you a favor. So that people wey dey suspect say no be Imole get am, you go do DNA give them, make them for know say na Imole na get this pikin. So it's for your own good as well. You go see how people go respect you. But you refuse to do DNA. That's why all this talky talky, see the talky talky. I wish you don do this DNA now. This talky talky now for don comot. That one go be minus one out of the whole problem. My people, make una follow us dey thank God. Because many things don dey expose. Na im make dem dey fear. This Brekete wey Papa Mohbad come, e go open all of them bum bum. Their nyash go open, then we go know wetin dey fowl nyash. Na im make dem dey block this justice so that Papa Mohbad no go fit talk. Thank God for Papa Mohbad say he go that house that day. If Papa Mohbad no go that house, we for no know wetin dey happen. The fear wey e dey for that body na one question. The pole of blood blood Obala wey e be say Papa Mohbad see for upstairs, where did he come from? That is the question. Na that one dem dey fear because now Brekete don know say blood blood dey for that room, and he tell commissioner of police say the blood blood wey dey for that room that day when he full, where he for come? No be that hand wey dem show us say na he cut he for come o. So where did he come from? Una no see am. So dem dey fear. They want to cover justice. Now, Mohbad petition Oba Elegushi, he petition Naira Marley, he petition Sam Larry. They no carry them come inquest because they be big man up there. My people, make you listen to wetin this our brother dey talk before we go finish the matter. Forging, according to each and everyone's statement. No one is speculating here. We are all dealing with facts. Facts. What has been said, not even on social media, but at the court. So, I strongly believe we are planning to achieve that goal, which is the justice for Mohbad. But if care is not taken, they are among us here. They are coming to listen. We new face to face to face like this. Abeg, make una dey share this video, very, very important. Face to face. We need to talk about. First of all, make I greet everybody. We need to join in. This confession needs to go on. Everybody needs to know what did happen. Women, I believe we need here. I've never seen all these things. We just need to put more courage. Àìmọye account wọn ti block. They block my account because I'm talking to some of those legal practitioners, asking some technical questions even before the court. So please, I believe everyone what to do, but let's just keep putting the energy. God will see us through. Please share this video, very, very important. Thank you, everybody. Make una dey share am. It's a serious interview. Make we share am. Make una dey share am. Make una dey share am. Beg. It's very, very, it's a strong one. We'll catch Let me drop so that somebody else can come and give their opinion. Wait, we'll bring people up. They want to come up. Please share, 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 share. I will We'll definitely get justice. What happened in the court yesterday? Thank you, everybody, and good night. I'm gonna drop now. Westo, Make una dey listen o. Westo, Westo don sleep o. Here, but she didn't put your picture. She just pasted it and wrote Westo on the comment section that it was you. And you know, Gistlover has different blogs. There's one that they call Gista or something. Share the video on Lady J. It's Gistlover too that is running that one. That was where they posted your main thing as well, and they wrote your name Westo. So what they do is they record everything we are saying right now, and they will now put Wunmi and Mohbad's picture. She will now write the details, and he will say she will now write it was Westo. If you get what I mean. So, They are cowards. So that's what happened. And number two, they started dragging Mohbad's dad because of Gistlover. God will never, she will never. I don't know. Gistlover. Do you know Gistlover? Me, I don't know. Who is Iyabo Ojo? Who is Gistlover? God forgive you. She said that Mohbad's dad. That's what I said. Mohbad's dad is drinking. Make you talk wetin you know. Nobody's accusing you. Bloggers, what's it called? F something something. Na your all wetin you talk, na im dem carry, they come tag your name, say na Westo talk am. Tread your word carefully, my brother. You have family. You see all of us here. Most of us, we are in diaspora. That I said. The problem wey I get for Naija, I will tell you guys. Just listen to that one. That one dey fear already. I will play the whole full interview. I get the reason why I wan play am. Oh, tread with caution. You have family. Oh, Sophie dey talk. That is, you dey threaten the person not to talk. Una go hear am again now. Oh, you have family. This person is seeking for justice for Imole. So wetin concern you get family or you no get family? Why una dey call people family or no family? Is that what we are saying here? Just off it and leave. Watch out. The man now came back. Oh, in my house. Mohbad no do anything for me. Which overseer I dey drag? But our Nigerian people, they no go think. They say, oh, the man said, no, he wasn't fighting for property. The man came to defend himself. So wetin that girl? Some people believe that. Me, I go say, why they will do like that? He say, Yeah, oh, they were judging him as in, this thing wey they talk so, that the Freeze have already come out to apologize. He did. That he did. Okay. Yeah, he came out. That the Freeze apologized. That the Freeze apologized to Mohbad's father that he was being too harsh to judge him that he's fighting for property. Because Wunmi's sister came to live and accused him that the man is fighting for property. So the man now show his house to tell people, say, "Okay, look at my house, look at where I live. My son has all the whole money in the world, but look at my house." So why will people say I'm fighting for property? For property. He's not fighting for property. But he has the right. And you are now old, about to be retired. If you look at the reputation of Chief Afe Babalola, the owner of Afe Babalola University now, who is back home now, he has never had any dent throughout his life, his professional this thing. That is And true. yours is almost getting towards the end of your this thing now. Career. Yeah, Now. yeah. One devilish stupid girl is coming to soil it. 500 million is just a peanut to you, sir. You can drop it back. That is my contribution, ma. Thank you very much. And her and your wife, your Mohbad's mother. Yes, sir. So una reach there. Yes, around 2:10. Okay. And by the time you even come out of the shock of say you hear say they talk say the dead body dey here, the dead body dey here. Yeah. You don already, you come see lawyer. Yeah. You see other celebrities on ground. Yes. Zlatan, Anya, and the dancing group. Mo bá gbogbo wọn ti pọ̀ ńbẹ̀ gan. But Davido no come. Ọmọlúwa, Ìlérí Olúwa. Nígbà tí mo wá rí i pé placenta tí wọn ò gbé fún mi jọ sí, ẹni tó lọ́mọ yẹn náà lọ gbé placenta fún. David Brushed. He said Mohbad was in Kenya when the child was born. No. No be so ba? No, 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 no. E dey Nigeria. E dey Nigeria. Very good. Before una go type nonsense, make una dey think am. Ibrahim Dauda, he say justice for Mohbad. Salami Rachel, he say, yeah, exactly. Tokunbo Oraf, he say DNA is a must. And This matter, e get K leg o. They kill him for nothing. Nothing wey happen. That is it. I pray this Mohbad own will be the end to that bad thing. Because you know that man sef, he follow the program right from beginning now. The ordinary president. Say, look at, you know, the man talk about, there is in the beginning of that program, wey one guy say he saw Mohbad in the hospital. One guy come out now say he see Mohbad for hospital, but everybody know say na lie, e dey lie. He no see Mohbad for hospital. They say na set up. The reason why they say they see Mohbad for hospital, according to the information wey we hear, they say because these people make people for believe say they carry Imole go hospital. Na im make am that guy for come out dey shout, "I saw Mohbad at the hospital. I took a picture with Mohbad." You dey hear am? They say na lie. You no see any Mohbad for hospital. Slip of tongue, or it could be a time difference issue. My guess, just to, not that I'm advocating for her, but it could have been a time difference because, you know, you guys will be in the afternoon and I'll be joining, I will be saying good morning. So if someone wants to go and take that tape and say, "Oh, she was saying good morning, then it has to be morning," they will have removed the time difference issue. So I think it might be a time She lives in Canada. It was not going. Call Wunmi number, this time it went. When Wunmi pick, the mama said, "Did you sleep close to my son?" What kind of question is that? Technical. What did the woman hear? For pathology, because pathologists who are doing examination, Mama Mohbad know one or two on this matter. Go as fast, checking when the person died, but they need history. They need to know some certain information. If you are already certain of something, sometimes they will not bother themselves to go there. Yeah. There are so many things that comes to play when you do clinical autopsy. It's full autopsy. Exactly. God bless you. That is why you need an intelligent thing. It's a trusted information. Don't work like that. Okay, you guide him in the right way. Let him know for sure that this is this. Yeah. Or you even play the video, play it to Baba. Let him hear the way Nigerian police is saying it. Then explain to him, "Baba, what they said here is that Mohbad was in an unbearable pain condition." Exactly. Baba, did they call you? That's what they said. No. So when you are speaking in the public, tell them that police said that your son was in a unbearable condition. This child was dying there. Yeah. Now, wetin people dey suspect inside this matter of buying of Imole, wetin people dey suspect strongly is like they have a fight, he has an injury, fear no let them carry am go hospital. Suspicion, no. Everybody just saying their own because Nigeria police never tell us wetin happen. The people wey dey house not tell us wetin. So we just, everybody dey talk on social media. We are assuming. Yes, that is the English to use. We are assuming that they had a fight in the car on top of the bridge. So that fight wey they get for car on top of the bridge leads to the guy injury. Fear no come let Black Widow carry am go hospital. Black Widow no carry am come house. Say maybe na for there e come dey bleed. All those bleed, bleed, bleed wey they see. They watch him kpai out of negligence. You know what I mean? That's what people are suspecting and blaming her for. that she knows everything that happened. Make she kukuma just confess. My people, make una follow us share this video, comment and like, and I will see you guys on my next video. Thank you and God bless you.